Innal abda, saongghuna pasèra kabulâ, idza wudi'a, panèka nalèkana èsabâ' pasèra kabulâ, fi qabri, dâlem kobhur abda. Kaulâ bân sampèyan pastè maso' kobhurrâ. Wa tawalla anhu ashabuhu. Tawalla an nèka ondur, ghi. Tawalla ilaihi, nyander. Amarèntaè, yakni angurus. Tawalla anhu, ondur. Bân ondur anhu dâri ka'dissa' èngghi al-abdu ashabu, pasèra bânnya'-bânnya' kancana sahib èngghi al-abdu. Sèra sahib nèka? Sahibul mal sè andi' arta. Sahibuhu, yakni sè entar hadir dâ' ka kobhurrâ. La ondur kakabbhi. Hatta innahu, sampè' saongghuna pasèra al-abdu, yasma'u, panèka ngèdhing pasèra al-abdu, qar'a ni'alihim, dâ' qara'. Al-qara' ka'dinto sowarana sandal manabi ajhâlân nèka qara'. Sowarana bânnya'-bânnya' sandalla èngghi ashabuhu. Adhu la molè fulan, adhu la molè fulan, sowarana sandalla èkèdhing kabbhi. Atahu malakani fayuq'idanihi, maka dâteng hu dâ' ka al-abdu. Malakani, pasèra duwâ' malaèkat, Mungkar bân Nakir. Anapa mè' koca' Mungkar bân Nakir? Serrem. Mungkarun nèka sè ta' èkasennengngè. Nakir padâ. Karna ropana ta' aropa manossa, ta' aropa malaèkat. Takerjhât kabbhi. Fayuq'idanihi, maka matoju' kaduwâna èngghi malakani, hi dâ' ka ka'dissa' la. Allah. Yakni arrah. Fayaqulani lahu, maka adhâbu pasèra ka'dissa' èngghi malakani lahu è ka'dinto al-abd, "Ma kunta taqulu fi hadzal rajul?" Ma dhinèng ponapa kunta panèka bâdâ sampèyan taqulu panèka adhâbu sampèyan fi hadzal rajul è dâlem panèka nyatana rèng lakè', èpapaddhâng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Napa oca'na sampèyan tentang ka'dinto Nabi Muhammad, li Muhammadin, ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng è bâkto ka'dinto, salamet bhuntenna tergantung kari, èbukka'an bi' Allah untuk ajâwâb. Ghi tergantung bi' Allah èbukka', kabellâsân Allah ngolatè dâri amal kabhâghusân. Fa ammal mu'minu, maka anapun dhinèng orèng mukmin, fayaqulu, maka panèka adhâbu al-mu'min, "Asyhadu," anyaksèyaghi pasèra kaulâ, "annahu," dâ' saongghuna pasèra èngghi hadzal rajul, "Abdullah," panèka kabulâna Allah, "wa rasuluhu," bân utusanna ajunan Allah. Fayuqalu, maka èdhâbuwâghi, ai lahu, è ka'dissa' èngghi mukmin, "Unzur ila maq'adika minan nar." Ngabâsa sampèyan dâ' ka kennengnganna sampèyan minan nari, dâri naraka. "Qad abdalakallahu bihi maq'adan minal jannah." Panèka ongghu, qad abdala, ongghu-ongghu amoropè aghântè'è dâ' ka sampèyan, Allahu, pasèra Allah, bihi, kalabân ka'dissa' maq'adika minan nar, maq'adan, dâ' ka kadhudhukan, minal jannati, dâri sowarghâ. Apa-napa mè' bâdâ dâ' nèka? Sakabbhiyânna manossa sè odi' ka'dinto kabbhi andi' kennengngan è naraka, andi' kennengngan neng è. Manabi maso' dâ' ka sowarghâ kennengngan sè naraka wis ta' èangghuy èghântè'è roma anyar. Berarti andi' roma kennengngan neng sowarghâ ghântè'è. Sabhâligghâ, na'udzubillah, dâri salameddhâ, manabi maso' dâ' ka naraka, ka'dinto kennengngan sè sowarghâ nèka èkala' orèng. Fayarahuma jami'an, maka nèngalè pasèra al-abdu huma dâ' ka kaduwâna kennengngan sowarghâ naraka jami'an sakabbhiyânna. Fa yufsahu lahu fi qabrihi, bân èpalowas. Lowas nèka kinaya dâ' ka tennang, anteng, nyaman. Orèng mala neng è lowas nèka nyaman. Otabâ lowas hakikatan, yakni, kebbhunan sowarghâna èpalowas. Lahu, è ka'dinto ka'dissa' èngghi al-abdu fi qabrihi, dâlem kobhur al-abdu, sab'una dzira'an, ponapa 70 ara-ara dzira'. 70 dzira' nèka ya, èpalowas. Kita pernah adhâbu, bâdâ kaidah kebiasaan è dâlem orèng Arab, ketika nyebbhut pètto' bân kelipatannya nèka sè biyasa litaktsir. Makna hakikatan 70, bânnè, mon ngoca' pètto', 70, 700 ka'dinto. Ètèkel ghânjhârânna 700 lipètan. Bânnè 700 hakikatan. Ai katsiratan. Litaktsir. Cè' bânnya' dâri kamon. Oh, èlipètaghi kè 70 kalè. Litaktsir, dhâbuna ulama. 700 kalè. Litaktsir. Yakni ta' bânnè karo 700, lebbi. Maka saka'dinto jhughân è ka'dinto, sab'una dzira'an. Maka Al-Imam Nawawi dhâbuwâghi ka'dinto, "Fas-sab'una lit-taktsir." Penyebutan kata sab'un atau lit-taktsir. Bânnè 70 ongghu, pas èokor bi' malaèkat ngala' 70, bhunten. "Wa yumla'u alaihi khadiran ila yaumi yub'atsuna." Bân èpossa'aghi alaihi ngatasè orèng khadiran, dâ' ka khadir. Khadir sesuatu sè hijau, sè ro'om. Hijau nèka, orèng ka'dinto èpasenneng, matana orèng nèka mastè èpasenneng dâ' ka tello' hal. Dâ' ka suasana hijau. No pegunungan, indahnya gunung. Otomatis, dâ' ka aèng gemericik sè ajhâlân. Otomatis, dâ' ka sesuatu yang indah. Sè raddhin, sè ghântheng. Otomatis gitu, senneng. Khadiran nèka termasuk manzarul jamil. Manzarun jamil, pandangan, suatu pemandangan sè ghântheng. Ila yaumi yub'atsuna, sampè' dâ' ka arè èpajâgâ dâri kobhur kabbhi al-abd. Yani al-abdu bima'na sè matè, sè bânnya'. Yani nadharan li jumlatihim. Mon ghellâ' nadharan li lafdhi. Wa ammal kafiru, bân anapun dhinèng orèng kafir, awil munafiq, otabâ orèng munafik, wal iyadzu billah. Sè maksod munafik ka'dinto, ghi, Allahu ka'dinto jelasaghi, alladzi adhhara Islam wa adhhara kufra, yakni munafik i'tiqadi. Nyalembâ' munafik bâdâ duwâ', munafik i'tiqadi, bâdâ munafik amali. Munafik amali lècèk, ka'dinto kalakowan padâ bân kalakowan orèng munafik. Fayuqalu, maka èdhâbuwâghi lahu, è ka'dinto sè èngghi kafir awil munafik, "Ma kunta taqulu fi hadzal rajul?" Dhinèng ponapa panèka bâdâ pasèra sampèyan taqulu panèka dhâbu sampèyan fi hadzal rajul panèka nyatana orèng lakè'. Fayaqulu, maka dhâbu pasèra ka'dinto sè èngghi al munafik atau kafir, "La adri, ta' onèng kaulâ. Kuntu aqulu ma yaqulun nas, kaulâ bâdâ pasèra kaulâ aqulu panèka ngoca' kaulâ, ma dâ' bhârâng yaqulu sè ngoca' an-nasu pasèra bânnya'. Kaulâ ngoca' akadhi sè èkoca' bi' rèng-orèng." Fayuqalu lahu, maka èdhâbuwâghi lahu, èkoca'aghi lahu, è ka'dinto sè èngghi kafir otabâ munafik, "La daraita wa la talaita." La daraita, ta' tao sapa bâ'ân, wa la talaita, bân ta' maca sapa bâ'ân. Tsumma yudrabu bi mitraqin min hadidin darbatan baina udhunaihi, tsumma yudrabu, maka karè-karè èpokol pasèra ka'dinto èngghi al-kafir otabâ munafik, bimitraqin min hadidin, kalabân kol-pokol. Mitraq ka'dinto alat kaangghuy atraq. Atraq nèka manondhu' orèng. Itraq ka'dinto manondhu' orèng. Èngghi aslina ma'nana biyasana mitraq palu. Cemethel kan kaulâ macam. Min hadidin, dâri bessè. Darbatan, kalabân pokolan, baina udhunaihi, è antarana kopèng duwâ'na ka'dinto èngghi orèng. Kopèng-kopèng, iyâ, cèthak. Fayasihu, maka atuwat sapa jârèya kafir. Allahumma shalli. Shaihatan, kalabân tuwatan, yasma'u, sè bhâkal ngèdhing, ha, dâ' ka shaihah, man, pasèra orèng, yalihi, sè angèrèng, èmpèghi man, hi, dâ' ka ka'dinto sè èngghi kafir, ghaira tsaqalain, salaènna jin bân manossa. Sakabbhiyânna ngèdhing dâ' ka tuwatna sè èazab neng è kobhurân nyambi èpapèyar kalabân cemethel, ècèthekka sambi èdhâbuwi bi' malaèkat, "La daraita wa la talaita." Kabbhi ngèdhing Allah, kecuali ats-tsaqalain, jin bân manusia. Wa yudhayyaqu alaihi qabruhu, bân èpasempet alaihi ing attas ka'dissa èngghi orèng qabruhu, ponapa kafir, qabruhu, ponapa kafir, ponapa kobhurna ka'dissa èngghi kafir. Hatta takhtalifa adla'uhu, sampè' ikhtalafa ka'dinto manabi orèng ajhâlân ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ, nèka sa'lèbân. Sampè' sa'lèbân ponapa bânnya'-bânnya' tolang roso'ong ka'dissa èngghi orèng. Oh, tolang nèka ancor asa'lèbân, ka kanan, ka kiri, ka anu bellâs. Haditsun sahihun rawahu An-Nasa'i wa Abu Dawud wa ghairuhum. اللهم سلمنا والمسلمين، اللهم ارحمنا والمسلمين. ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما بقيت. إن العبد آخذ عن الله تعالى أدبا حسنا، والله تعالى أعلم. ربنا.